Ça ronge. Vos bras vous font mal? Non. C'est l'inactivité qui me ronge. Plaignez-vous. Vous pouvez encore marcher, jouer au football. C'est en jouant au football que vous êtes cassé les jambes. Pas les jambes, les pieds. C'est pendant un match ou un entraînement que vous êtes cassé les pieds? Non, après le dîner. Ah bon? Ouais, un bon dîner, en rentrant, enfin plutôt en sortant, j'avise un ballon, paf, je shoot. Et c'était pas un ballon. C'était quoi? Une pierre. Aïe aïe aïe! Oui, oui, oui. Ah! Et j'étais tellement furieux de colère que je donne un autre coup de pied avec l'autre pied. Double fracture, une à chaque pied. Et vous avouerez quand même... Vous auriez dû porter plainte. Contre qui? Bah, je ne sais pas, moi. Tiens, contre les rues et les trottoirs. On n'a pas l'idée de laisser traîner des pierres devant les restaurants. Je vous en prie, là, si en plus, si vous, je supporte votre humour... Oh là là, vous avez bien mauvais caractère. Vous avouerez que c'est complètement ridicule de jeter dans des pierres. Mais je savais pas que c'était des pierres. Car si j'avais su que c'était des pierres, croyez-moi, j'aurais pas shooté. Moi, je me suis cassé les poignets, peut-être. Mais pendant un match, vous avouerez que ça a une autre allure quand même. Vous faites du sport? Vous? Parfaitement. Et du volleyball sur la plage. Et du volleyball sur la plage. Et c'est pendant un match de volleyball que vous avez cassé les poignets. Le ballon arrive, je lève les deux poings. C'était pas un ballon. Si, c'était le ballon. Merci, c'était bien. Mais avant qu'il arrive sur mes deux poings tendus, il est intercepté par une énorme brute, genre Yeti, qui smash, paf. Il aurait pu aussi bien me décoller la tête sur mes poignets qui se retournent dans le mauvais sens. Vous avez dû souffrir. Je ne sais pas, je suis tout de suite tombée dans les pommes. Tout comme moi, et moi je suis tombée dans les pommes au deuxième coup de pied. À propos de pommes, ça vous ennuierait de m'en découper une, de me la peler, de me la faire manger? Pas du tout. Après tout, il faut s'entraider.